Etu tu hoile Dikhu nodi ase, Dikhu nodi. Sabi Dikhu nodi la bridge. Moi tare bridge par kuri dise. Dikhu nodi laga bridge laga halat sabi. Thanda ase enika, enika. Sabi. Bhangi jabole ase. Dikhu nodi laga bridge bi bhangi bole ase dei. Pura dabi ja ase toh etu toh. Toh, pura hoikena ase toh. Nodi toh. Moja hoikena ase dei. Aro sabi, pahar khan moja ase dei. Etu Tungsang la rasta ase. Tungsang la rasta toh ekdum bhal ase, enika ase. Moi laga sathi ekjon toh ahi ase. Tai laga naam toh Dilip ase. Etia bi pohoncha nai ho tai toh. Moi toh adha ghanta para rukhi ase tai ke. Tai toh aste aste ahi ase. Kote pohonchise ho, etia bi nahe. Etia pohonchibole ase naki? Brake mara laga awaz huni ase. Pohonchibole ase etia tai. Moi la gari toh opor te rakhina ase. Etia pohonchi ase, kona te. Etia tai etu bridge te par kuribo paribo na nai sabo. Etu bridge toh pura turning khatra ase. Etu toh Dilip ahi ase de, Dilip, Dilip. Pura botari ase tai, botari ase. Par kuri lise tai toh. Bridge khan bi bhangi ase na, kotok, kotok, kotok kore. Eman awaz ulai. Etia aru moi laga sathi ekjon ahi ase, tai bi notun ase. Tai laga toh steering bi nakate, etu karne rukhi kena sai ase. Tai laga etu steering katibo paribo na nai. Tai laga duita bi camping bia hoi kena ase, etu karne steering katibo napare tai laga toh. Tai toh kote haraise o, nahe toh. Pani bi giri ase, tai toh punja bi napunje ki hoise. Kun horn mari ase ho?